بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Вежарий, вай хӀара лараме а, коьрта а, пайде а долу жайна доьшуш хьадогӀуш дара. Хьо жайнан цӀе موعظة النساء, зударшна хьехам аьлла ю, яздинарг Ӏабдурраззакъ бин Ӏабдулмухьсин аль-Бадр ву. Тахана вай дийца долаш дерг قصة امرأة من أهل الجنة, ялсаманин охӀланах йолу зудчух лаьцна дийцар ду. وهذه قصة عجيبة عظيمة. Баккъала а хӀара дийцар чӀогӀа инзаре а, тамашийна а дийцар ду. فيها عبرة وعظة. ХӀокху дийцарехь масалш ду, хьехам бу. إنها قصة امرأة من أهل الجنة. ХӀара дийцар ялсаманин охӀланах йолу зудчух лаьцна дийцар ду. Хьадис доьшур ду вай. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما. Имам Бухарис а, имам Муслима а шаьшшина сахьихь цӀе йолу жайни чохь далийна хьадис ду. عن عطاء بن أبي رباح قال. Ӏата ибн Аби Рабахь дийцина. قال لابن عباس. Шега Ибн Ӏаббас элира боху цкъа. И бохуш верг мила ву? Ӏата ибн Аби Рабахь ву-кх. Ӏата ибн Абу Рабахье Ибн Ӏаббас аьлла-кх цкъа: ألا أريك امرأة من أهل الجنة؟ Ас хьуна ялсаманин охӀланах йолу зуда гайтий? قلت بلى. Ша элира боху, дера гайта аьлла. قال, цо элира боху: هذه المرأة السوداء, и до Ӏаьржа басахь йолу зуда гой хьуна, Ӏаьржачу аматахь йолу зуда гой хьуна. أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت. Пайхамар волча а еана, цо аьллера пайхамаре: إني أصرع. Баккъала а, эпилепси тӀе а йогӀий, охьаюжуш лазар ду шена. Цамгар ю шена. Эпилепси олуш долу цамгар ю, и цамгар ю шена. وإني أتكشف. И лазар тӀе а деана, ша охьайоьжчи, шен дегӀан меженаш гучуйовлу. فادع الله لي. Цундела АллахӀе доӀа дехьа шена, хӀай пайхамар, шена дарба де алий. قال, тӀаккха пайхамар аьлла, عليه الصلاة والسلام: إن شئت صبرت ولك الجنة. Нагахь санна хьайн лаа а лиъна, хьо собаре хилла чекхйолий оцу лазарца, оцунна дуьхьал хьуна ялсамани хир ю хьуна. وإن شئت دعوت الله أن يعافيك. Амма нагахь санна хьуна лаахь, АллахӀе ас хьуна дарба дар доьхуш доӀа а дийр ду. فقالت, тӀаккха оцу зудчо элира: أصبر, аьлла. Собаре хилла чекхъер ю ша, аьлла. فقالت, тӀаккха элира цо: إني أتكشف. Делахь а, и лазар тӀе а деана, ша охьайоьжначу хенахь, меженаш гучуйовлу шен. فادع الله لي أن لا أتكشف. АллахӀе доӀа дехьа, шен и меженаш гучу ма йовлийта алий. ЯӀни, ша тое аьлла дойтуш дац цо хӀинца шена и доӀа. Шена дарба де аьлла дойтуш дац цо и доӀа. Делан дуьхьа цунна дуьхьал шена ялсамани яккха, собар чекхъяла дагахь ю иза. Амма ша охьайоьжча шен меженаш гучу ца ялийта доӀа дехьа шена боху. فدعا لها. ТӀаккха пайхамара, عليه الصلاة والسلام, цунна доӀа дина-кх. لنتأمل في قصة هذه المرأة العظيمة. Ойла ей вай оцу лерамечу зудчунна дийцаре. فهذه المرأة معها إيمان وصدق. И зуда шегахь ийман долуш зуда хилла. Шегахь дог цӀеналла йолуш, доггах лелар долуш зуда хилла иза. ونقاء وصفاء. ЦӀоналла, хьаьъналла шегахь йолуш зуда хилла иза. ودين وحياء. Шегахь дин а, эхь долуш зуда хилла иза. وبها هذه الشدة والبلاء. Оцу зудчуьнца и йоккха хало, и боккха бала хилла. Оцу зудчун дегӀехь и боккха бала хилла. ألا وهو ما أصابها من صرع. И лазар тӀе а догӀий, охьаюжуш хилла иза. فكان يؤرقها. Оцу лазаро набарха а йогӀийна хилла и зуда. ويقلقها. Оцу лазаро синтемах а йогӀийна хилла и зуда. ويؤذيها. Оцу лазаро чӀогӀа новкъарлонаш еш хилла цунна. ويضجرها. Оцу лазаро чӀогӀа хьийзош хилла и зуда. فجاءت طالبة من النبي عليه الصلاة والسلام أن يدعو لها، أن يدعو الله لها. ТӀаккха и зуда пайхамар волчу еана-кх цуьнга дехар дан. ДоӀа дахьара ахь шена аьлла, أن يكشف ما بها من ضر, шегахь йолчу оцу цамгарах ша кӀелхьаръяккха, хьалхаяккха, тоян, وأن يرفع عنها ما أصابها من بلاء, шегахь болу и бала шена дийра дӀаайбар доьхуш, Деле доӀа дар доьхуш еана иза. فأرشدها عليه الصلاة والسلام إلى ما هو أعظم لها من ذلك. Амма пайхамара, عليه الصلاة والسلام, оцу зудчунна хьехар дина, само йина, кхин а доккхах дерг довзуьйтуш цунна, кхин а диках дерг довзуьйтуш цунна. ألا وهو أن تصبر على الشدة. Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, хьехар дина, цунна довзийтина долу и дика, оцу шена хилла йолчу халонна собарца чекхъялар ду. والبلاء, оцу шена тӀебеанчу балийн и собаре хилла чекхъялар ду. واللأواء, оцу шена тӀебеана болчу бохаман и собаре хилла чекхъялар ду. Амма وتكون العاقبة الجنة, цунна тӀаьхье цунна ялсамане хир йолуш. И собаре хилла чекхъялахь, цунна ялсамане хир йолуш, некъ гайтина пайхамара цунна, Ӏалайхиссалату вассалам. فاختارت حسن العاقبة. Ткъа оцу зудчо шена хаьржина-кх хаза хин йолу тӀаьхье, وجميل المآل, исбаьхьа хин йолу кхане хаьржина цо шена. وأن تكون من أهل الجنة. Ялсаманин охӀлунах ша хин йолу агӀо хаьржина цо, بضمانة رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан эржа юкъара хуьлуш. إن صبرت, нагахь санна и собаре хилахь, цунна хин йолу. فاختارت رضي الله عنها الصبر. Оцу зудчо хаьржина шена собаре хилла чекхъялар, АллахӀ реза хуьлу цунна. إلا أنه بقي يؤرقها ما كان يصيبها من تكشف بعض عوراتها. Делахь а, оцу зудчо сагатдеш долу цхьа хӀума дисина хилла цунна. И лазар тӀедеанчу хенахь цхьацца йолу меженаш гучуйовлар, Ӏаврат гучудалар. وظهور بعض أعضاء جسمها حال صرعها. И эпилепси олуш долу лазар меттах а даьлла, кхетам чуьра яьлла ша охьайоьжча, шен дегӀан меженаш, цхьайолу меженаш гучуйовлуш хилар. Сингаттам буй, и сингаттам бисина оцу зудчуьнгахь. И лазар шегахь дадош ша Далла дуьхьал дӀаяхар некъ-м хаьржина цо, ва амма сингаттам бисина-кх цуьнгахь, кхетам чуьра яьлла охьайоьжча, меженаш гучу ма йовлуш, царна хӀун дийр дара те ша аьлла. مع أنها معذورة في هذا الحال لمرضها. Иштта долчу хьелехь ша Далла хьалха бехказа а йоллушехь. ХӀунда аьлча цамгар ма юй цуьнгахь. Цамгарца цуьнан меже гучуяларх, и цамгар тӀе а еана охьайоьжча, цуьнан меже гучуяларх АллахӀан хьалха бехке ма яц и. فليست مختارة لذلك. Цуьнан лаамца хуьлуш хӀума а ма дац и. ولا قابلة له. Цунна лууш ма дац и хӀума. ولا راضية به. И реза йолуш хӀума а ма дац и. ومع ذلك شدة حيائها. ХӀетте а, чӀогӀа шегахь эхь долуш хилар бахьана долуш, وقوة إيمانها, шегахь чӀогӀа ийман долуш хилар бахьана долуш, ونقاء قلبها, шен дог цӀена хилар бахьана долуш, وحسن ذكائها, шен хьекъал хаза хилар бахьана долуш, جعلها تقلق أشد القلق, гуттар а чӀогӀа сагатдеш хилла-кх иза, من هذا الانكشاف, оцу шен гучуйовлуш йолчу меженашна. فاختارت رضي الله عنها الصبر, делахь оцу зудчо, оцу лазарца чекхъяьлла, собарца чекхъяьлла, ولها الجنة, шена ялсамане хир йолу агӀо яц, и хаьржина цо. إلا أنها قالت, делахь а оцу зудчо аьлла-кх вай пайхамаре, عليه الصلاة والسلام: إني أتكشف, дегӀан меженаш гучуйовлуш я, и лазар тӀе а деана ша охьайоьжначу хенахь. Ай вуьшта аьлча, أن هذا أمر لا أتمكن من الصبر عليه. Оцу гӀуллакхана детта са дац шен аьлла цо. Лазарна-м са деттар ду ша. ХӀара бала-м ловр бу ша. ХӀара хало-м дӀакхоьхьур ю ша. Амма ша кхетам чуьра яьлла шен гучуйовлуш йолу меженаш, оцарна дан собар дац шен аьлла цо. Оцарна детта са дац шен аьлла цо. وإن كان واقعا من غير اختيار مني, шен лаамца доцуш и хуьлуш доллушехь. فدعا لها رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Делан Элчано доӀа дина цунна, цуьнан меженаш гучу ца йовлийта аьлла. فكانت بعد ذلك تصرع ولا تتكشف بدعوة النبي عليه الصلاة والسلام. Цул тӀаьхьа йогӀуш йолчу хан чохь и лазар тӀе а деана, и зуда кхетам чуьра яьлла охьайоьжча, меженаш гучуйовлуш ца хилла цунна, пайхамара, عليه الصلاة والسلام, цунна дина долу и доӀа бахьана долуш. إن قصة هذه المرأة قصة عظيمة. Баккъала оцу зудчух лаьцна долу и дийцар доккха дийцар ду шуна иза. Инзаре дийцар ду шуна иза. تروى في مكارم الأخلاق. Оцу зудчун и дийцар дуй, иза сийлахь долу гӀиллакхаш дуьйцучу меттигашкахь дуьйцуш дийцар ду шуна иза. وجميل الصفات. Хаза хилла долу куцаш дуьйцуш йолу меттигашкахь дуьйцуш дийцар ду шуна иза. ومحاسن القيم. Дика хилла йолу, оьзда хилла йолу мехаллаш уьш юьйцучохь дуьйцуш дийцар ду шуна. وجمال الحياء. Эхь хетаран хазар юьйцучохь дуьйцуш ду шуна цуьнан дийцар. ونقاء القلب وصفائه. Оьзда хилла долу дог, цӀена хилла долу дог дуьйцучохь дуьйцуш ду шуна оцу зудчун дийцар. نعم, иштта ду шуна и баккъалла. قالت, оцу зудчо аьлла: إني أتكشف, баккъалла а, и лазар тӀе а деана, ша кхетам чуьра яьлла охьайоьжча, дегӀан меженаш цхьацца гучу ма юьйр шен, шен лаамца доцуш. فادعوا الله لي أن لا أتكشف. АллахӀе доӀа дехьа шена, и меженаш шен гучу ца йовлийтар доьхуш. فكان هذا التكشف الذي يقع عن غير طوع واختيار. Цуьнан и меженаш а, цуьнан лаамца гучуйовлуш хилла а ма яц. Цуьнан харжамца гучуйовлуш хилла а ма яц уьш. وعلى وضع لا ملامة عليها فيه. Оцу зудчун билла бехк боцуш йолу хенахь гучуйовлуш хилла меженаш ма ю уьш. تكشفا يؤرقها ويقلقها. Амма иштта уьш гучуйовлуш йоллушехь, шен лаамца доцуш, шена билла бехк боцуш, шен меженаш гучуйовлуш йоллушехь, чӀогӀа сагатдеш хилла и зуда. Оцу балхана чӀогӀа сингаттам хилла цуьнгахь, и шен меженаш гучуйийларна. فإذا كانت هذه حالها. Оцу зудчун хьал иштта хилча. Оцу зудчун хьал иштта хилла хилча. وما أكرمها من حال. Ма сийлахь хьал ду-кх оцу зудчуьнгахь хилларг. وما أعظمه من وصف, ма лераме куцаш ду оцу зудчуьнгахь хилларш. Оцу зудчун хьал оцу кепара хилла хилча. فكيف الحال بامرأة. Ткъа зудчун хьал муха хета хьуна? Зудчун хьал муха хета хьуна? تتكشف, шен меженаш гучуйохуш йолу, шен дегӀан меженаш гучуяьхна лелаш йолу, مبدية محاسنها, шен дегӀан хазаллаш тӀехула яьхна лелаш йолу, مظهرة مفاتنها, шен Ӏехош йолу фитне меттигаш нахана гайта а гойтуш лелаш йолу, مبرزة لجمالها, шен хазалла нахана гучу а яьккхина лелаш йолу, بطوعها, шен лаамехь, واختيارها, шен харжамца, غير مبالية ولا مكترثة لا بحياء ولا إيمان. Я эхьца, я ийманца бала а боцуш, я эхьца, я ийманца терго а йоцуш лелаш йолу зудчун хьал муха хета хьуна? تسمع آيات الله, АллахӀан аяташ хезаш ма ду цунна. وتسمع أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчан хьадисаш хезаш ма ду цунна. وتسمع ما في التبرج والسفور من وعيد وشديد. Меженаш, хазаллаш гучу яьхна лелла болу зударшна, шайн хазаллаш гучу йохуш лелла болу зударшна, хьул ца луш, меженаш дӀа а ца къовлуш, тӀедухар а ца дугӀуш лелла болу зударшна кхайкхийна долу Ӏазапаш дуй, и Ӏазапаш хезаш ма ду цунна, царна кхайкхийна болу кхерамаш хезаш ма бу цунна. فلا تبالي بشيء من ذلك. Оцу цхьана а хӀуманца бала бац-кх цуьнан. ولا تكترث, я цхьа а терго яц цуьнан. إن هذه المرأة التي هي من أهل الجنة. Ткъа вай лакхахь йийцина йолу, и ялсаманин охӀлунах йолу зуда юй, كان تكشفها بسبب صرع معذورة. Цуьнан меженаш гучуйовлуш хилла, эпилепси олуш йолу цамгар тӀе а еана, и кхетам чуьра яьллачу хенахь. Иштта кхетам чуьра а яьлла, цуьнан и меженаш гучуевлча, معذورة, и зуда бехказа хилла. Бехказа хилла иза. Цуьнга бехк баккха йиш йолуш стаг ца хилла оцу тӀехь. ХӀунда аьлча цуьнан лаамца хуьлуш хӀума ца хилла иза. وكانت تكره ذلك التكشف أشد الكراهة. Ша бехке йоццушехь, шена бехказло йолушехь, шегара бехк баккха хӀума а доццушехь, оцу кепара чӀогӀа ца дезаш хилла цунна шен меженаш гучуйовлар. لكن ما يقع في عدد من النساء, амма цхьаболчу зударша лелош долу من تكشف, шайн меженаш гучуяхар дуй, وتبرج, тӀе хӀума а ца юхуш, Ӏовраташ гойтуш лелар дуй, وسفور, берзана а бевлла цхьаболу зударий буй лелаш болу, سببه صرع من نوع آخر أصبن به. Царна кхеттарг кхечу кепара лазар ду хьуна. Оцу зударшна а кхетта хьуна, меженаш дӀа ца хьулъеш болу, тӀедухар ца дугӀуш болу, шайн хазаллаш гойтуш, нах тилош лелаш болу зударий буй, царна кхеттарг ю хьуна эпилепси. Амма и жимма кхечу кепара ю. ولا يعذرن فيه, и цамгар бахьана долуш и зударий бехказа буьтур болуш бац хьуна. Церан бехк бу хьуна, царна бехказло яц хьуна. Царна кхетта долу лазар муьлха ду аьлча, إنه صرع الشهوات, шайн дегӀан лаамийн лазар дуй, цо лаьцна бу уьш. Шайн дегӀан лаамаш буй, церан цамгаро лаьцна ду иза. بسبب ضعف الإيمان. ХӀунда лаьцна бу уьш? ДегӀан лааман цамгаро дера лаьцна, церан ийман гӀийла хилар бахьана долуш. وقلة الدين, церан дин кӀеззиг хилар бахьана долуш. وذهاب الحياء, цаьргара эхь дӀадаьлла хилар бахьана долуш. Эхь церан дайна хилар бахьана долуш. بأن يكون الإنسان صريع شهواته. Вуьшта аьлча, и тайпа зударий буй, уьш шайн догӀмашийн лаамаш бац цара лаца а лаьцна, цомгуш бина бу уьш. وصريع تتبع ملذاته, шайн догӀмашна езаш йолу марзонаш юй, царна тӀаьхьахӀиттаро лаьцна бу уьш. فيكون بهذا الصرع ليس مباليا. Оцу кепара шайна хьакхаелла йолу и эпилепси, и цамгар юй, цуьнца бала бац-кх церан. ولا مكترثا بما يفعله أهو من رضا الله سبحانه وتعالى أم من سخطه. Цхьаллиг цхьа терго яц-кх церан. Бала бац церан, и шаьш лелош долу хӀума, делахь, сийлахь веза АллахӀ реза волуш хӀума ду техьа иза, я АллахӀ шайна оьгӀазвур волуш хӀума ду техьа. Цхьа а терго яц церан. وقد عظم هذا النوع من الصرع في هذا الزمن. ХӀокху заманчохь оцу кепара цамгар дукхачу нахана хьакхаелла ю. Дукхачу нахана кхетта цамгар ю и хӀокху заманчохь. بسبب كثرة الفتن. ХӀунда аьлча фитнаш алсам довлар бахьана долуш. Фитнаш дебар бахьана долуш. وتنوع دواعي الشهوات, дегӀан лаамаш меттах бохуш йолу агӀонаш юй, уьш а алсам йойла хилар бахьана долуш. وبروز أصناف المغريات في حياة الناس, нехан дахарехь нах Ӏехош, нахана фитна деш долу хӀуманаш дац, уьш дукха даьржина хилар бахьана долуш. Кхин хӀун бахьана долуш яьржина ю тахана цамгарш? وما استجد فيه من وسائل حديثة. Кху заман зӀене гӀирсаш буй, средства связи олу вай. Нахана юкъахь уьйр еш йолу, связь еш йолу средстваш яц, уьш бахьана долуш даьржина и фитнаш. Телефонаш, WhatsApp, Telegram, интернет, кхин йолу программаш. كثير منها تؤجج الفتن. И керла хӀокху заманчохь юкъабевлла болу зӀене гӀирсаш буй, фитнашийн цӀераш яц уьш летош, гӀирсаш бу уьш, фитнашийн цӀераш летош. وتثير في النفوس الشهوات, адамашийн дегнашкахь церан хьарам лаамаш бац, уьш карзах бохуш гӀирсаш бу уьш. Адамашийн дегнаш чохь хьарам лаамаш карзах боху цара, من خلال قنوات آثمة, къилахьчу каналашкахула. къилахь йолу каналашкахула, ومواقع موبوءة, дӀаьвше сайташкахула, لا هدف لها ولا غاية إلا إيقاع الناس في صرع الشهوات. Оцу дӀаьвше каналаший, оцу къинахь къилахь йолчу сайташий церан кхин Ӏалашо яц хьуна, адамаш дуй уьш, адамашна дегӀан лаамийн лазарш дуй уьш тохар бен. ДегӀан лаамийн лазарш дацара, оцу тӀе уьш бахар бен кхин Ӏалашо яц. وأن يكونوا طريحي الملذات, шайн дегӀан езаш йолу марзонаш юй, цаьрга уьш лацийтар бен кхин Ӏалашо яц хьуна оцу дӀаьвшечу сайташий а, оцу къилахьчу каналаший а. فعظم البلاء, и бахьана долуш бала совбаьлла. واشتد الخطب, и бахьана долуш бохам чӀагӀбелла умматехь, нахана юкъахь. وقد تحدث الإمام ابن القيم رحمه الله في كتابه العظيم زاد المعاد. АллахӀа къинхетам бойла цунах, гӀараваьлла волчу имам Ибнул Къаййима шен ладамечу Задул-МаӀад цӀе йолчу жайни чохь дийцина-кх عن هذا النوع من الصرع. Кху кепара кхеташ долу лазар дуй, оцу лазарах дерг. Оцу кепара кхеташ йолу эпилепси дуй, лазар дуй, цунах дерг дийцина цо. وعن حال الناس معه, оцу лазарца йолуш йолу нехан юкъаметтиг йийцина цо. وما أصاب كثيرا من الناس, дукхачу нахана хилларг, тӀедеанарг дийцина цо, بسبب ذلك من فتن, и бахьана долуш царна тӀедаьхкина долу фитнаш. وعواصف شديدة, и бахьана долуш хьоькхуш болу дарце мехаш дуй, уьш дийцина цо. تعصف, оцу дарце мехаш дуй, цара дӀахьокху بالإيمان, нехан ийман. Яъни, и лазар дуй, и дийцина боху имам Ибнул Къаййим шен мехала жайна дуй, Задул-МаӀад цӀе йолу, оцу чохь. Нехан оцу лазарца, оцу цамгаршца йолу юкъаметтигаш йийцина цо. بسبب ذلك من فتن وعواصف شديدة. И бахьана долуш, и цамгар бахьана долуш хуьлуш долу фитнаш а, дарце мехаш дуй хьокхуш долу, уьш дийцина цо. И мехаш муха мехаш ду хьуна аьлча, تعصف بالإيمان واليقين. Ийман а, Делах тешар а дӀахьокхуш долу мехаш ду уьш. وتزلزل الأخلاق والحياء. Оьздангалла, гӀиллакх, эхь ластош, дегош долу мехаш ду уьш. ذاكرا حال الناس في زمانه. Цо и дуьйцучу хенахь шен заман чохь болчу нехан хьал ду шуна дийцинарг, терго яй аша. فكيف به لو رأى حال الناس في أزمان متأخرة. ТӀаккха хӀокху тӀаьхьара заман чохь болу нехан хьал дац, имам Ибнул Къаййиман гича тӀаккха цо хӀун дуьйцур дара аьлла хеташ. Шен жайни чохь цо дуьйцуш долу хьал, шен заман чохь оцу лазаро лаьцна, оцу фитнаш чу бахана, оцу бохамаш чу бахана нах буй, галбевлла болу. Церан хьал дуьйцуш къамел ду шуна цо. مع فتن كثيرة. ХӀокху заман чохь Ӏана дахана даьржина долу фитнаш дуй, уьш цунна гича тӀаккха цо хӀун дуьйцур дара аьлла хеташ. يقول رحمه الله. АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ибнул Къаййим вуй, цо боху: وأكثر تسلط الأرواح الخبيثة على أهله. И боьха шайтӀанаш адамашна тӀедерзар, уьш адамийн коча дахар, адамаш оцу шайтӀанаша шайн буйна дерзадар, تكون من جهة قلة دينه, церан дин кӀезиг хилар бахьана долуш, ледара хилар бахьана долуш хуьлуш ду хьуна. Оцу боьха синош дуй, боьха синош олу царах, шайтӀанаш ду-кх и дуьйцурш. Дукхах долу адамаш дуй, уьш а оцу шайтӀан кара дахар а, оцу шайтӀано уьш лацар а, оцу шайтӀано уьш буйна бахар бахьана, تكون من جهة قلة دينه, нехан дин кӀезиг хилар бахьанехь хуьлуш ду хьуна. وخراب قلوبهم وألسنتهم, нехан дегнаш, нехан меттанаш телхина, доьхна хилар бахьана долуш ду хьуна, من حقائق الذكر, Дела хьахавар пайданаш дуй царех гена а бевлла. والتعاويذ, Деле шайн ларбар доьхуш, дан дезаш долу доӀанаш, деша дезаш долу азкараш дуй, церан пайданашха, церан асаршха, церан меттанаш а, церан дегнаш а гена девлла хилар ду хьуна. والتحصينات النبوية والإيمانية, пайхамар вайна хьехна долу, адамаш лардеш йолу гӀепаш, оцу гӀепашах боьхна уьш, церан меттанаш, церан дегнаш гена девлла дела ду хьуна. Мегар дуй? Дела хьахаварх гена бевлла-кх уьш, Деле шайн ларбар доьхуш доӀанаш дац цара, тӀаккха шаьш Ӏалашбар доьхуш гӀепаш, доӀанаш олуш долу доӀанаш дац цара доьшуш, азкараш дац цара доьшуш. فتلقى الروح الخبيثة الرجل أعزلا. ТӀаккха и боьха са дуй, и шайтӀа, дуьхьал кхета оцу стагана, и ша виссинчу хенахь, и голый волчу хенахь, вуьшта аьлча, لا سلاح معه, шеца цхьа а герз доцуш. Герз хӀун ду, доӀанаш ду-кх, азкараш ду-кх, Ӏуьйранна-суьйранна доьшуш долу. وربما كان عريانا, цхьа а герзах шеца хӀума а йоцуш, цхьа а догӀу, вочух ларвеш, цхьа а хӀума шеца да а доцуш, верзина а волуш кхета а мега хьуна оцу шайтӀана дуьхьал. فيؤثر فيه هذا. ТӀаккха оцу шайтӀано и лазар туху цунна, и зе до цо цунна, шен болх хьабо-кх шайтӀано цунна тӀехь. ХӀунда аьлча оцу шайтӀана дуьхьало еш долу цхьа а хӀума оцу стаго дина ма даций. Оцу шайтӀанах ша ларвеш долу цхьа а доӀанаш, азкараш цо дешна ма даций. ولو كشف الغطاء, дуьхьалара пардо дӀадаьккхича, боху цо, لرأيت أكثر النفوس البشرية, дукхах долу адамаш дац, церан синош гур ма дара хьуна, صرعى هذه الأرواح الخبيثة, оцу боьхачу синоша, оцу боьхачу шайтӀанаша эгийна, цара эгийна ма ду дукхах долу синош. وهي في أسرها وقبضتها, хьуна дуьхьалара пардо дӀадаьккхича дукхах долу адамаш синош гур ма дара, оцу шайтӀанаш шен йийсар дахана, шайтӀанаш шен буйна дахана. تسوقها حيث شاءت, тӀаккха оцу шайтӀаша шайна лур долчу агӀор дӀаса а буьгуш, дӀаса а лелош. ولا يمكنها الامتناع عنها. Я цхьана а кепара цаьрга оцу шайтӀанашна дуьхьалонаш ца ялуш. ولا مخالفتها. Оцу шайтӀано аьлларг ца дан, цхьана а кепара гӀора доцуш карор ма бара хьуна, шайтӀан буйна бахана. وبهذا الصرع الأعظم. Оцу уггар وبهذا الصرع الأعظم. Оцу кепара и доккха лазар, цамгар хьакхаелла йолу адам дац, الذي لا يفيق صاحبه إلا عند المفارقة والمعاينة. Меттах ца дохку и адам. ХӀокху дуьнен чу ша дӀадаллалц. И шен лечу хенахь озош долу са, озош долу малик шена хьагаллалц. فهناك يتحقق أنه كان هو المصروع حقيقة. Оццехь гучудолу адам билггал ша оцу лазаро лаьттахилла хилар, оцу цамгаро ша йийсар вина хилар, وبالله المستعان, гӀо деш верг АллахӀ ву. ТӀаккха оцу лазарах, оцу цамгарах кӀелхьарвала хӀун дийр дара? وعلاج هذا الصرع. Оцу лазаран дарба хӀун ду хьуна аьлча, باقتران العقل الصحيح إلى الإيمان بما جاءت به الرسل. Элчанаш деанчуьнга теша ма-веззара, теша а тешаш, цӀена долу хьекъал дӀахӀоттадаларца хуьлуш ду-кх. Яъни, باقتران العقل الصحيح, нийса долу хьекъал дуй, иза дӀатасаделлаш хуьлуш ду-кх, إلى الإيمان, ийманах, بما جاءت به الرسل, элчанаш деанчуьнга. Яъни, оцу лазарах хьо кӀелхьарвала лууш вуй, ахьа дӀахӀотта деза, хьайн цӀена хьекъал дӀахӀотта деза ахь, элчанаш деанчух тешар дуй цунах. وأن تكون الجنة والنار نصب عينيه. Цо ялсамани а, жоьжахати а дӀахӀотто еза шен шина бӀаьргана хьалха. وقبلة قلبه. Ялсаманинах, жоьжахатинах шен деган къилба дан деза цо. ويستحضر أهل الدنيا. ХӀокху дуьнен чохь болу нах бац, церан хьолан ойла ян еза цо. وحلول المثلات والآفات بهم. Нахе дуьссуш долу бохамаш, баланаш дуй, церан ойла ян еза цо, и шен дагахь латто деза цо. ووقوعها خلال ديارهم. Ойла ян еза цо, массо а кепара бохамаш, баланаш дуй уьш, нах Ӏаш болу хӀусамаш яц, царна юккъе чу диссина хилар и бохамаш, и баланаш, كمواقع القطر, догӀан тӀадамаш дуй, уьш ша массо а метте охьа ма эггара, охьадогӀуш долу догӀа дац, массо а метте кхочуш, массо а адамийн тхов тӀе, ураме, уьйтӀа, беша, догӀа охьа ма дар, оцу кепара гур ду-кх хьуна адамаш балий чохь, бохамаш чохь. وهم صرعى, ма-дарра аьлча, бала а белла, охьа эгна Ӏохкуш бу и нах, لا يفيقون, меттабахка дагахь бац уьш. وما أشد هذا الصرع. Оцу цамгаран лазар мел чӀогӀа ду-кх, ма чӀогӀа лаьцна ду-кх цо адамаш дуй уьш. ولكن لما عمت البلية به, делахь цхьа хӀума ду-кх. И бохам алсам баьржи-кх нахана юккъехь. И нахана юкъахь чӀогӀа боккха бохам бу, баккхий сингаттамашкахь ду адамаш дуй уьш. Оцу цамгаро лаьцна чӀогӀа. Амма цхьа хӀума ду. И бала баьржича, хӀинца и лазар даьржича, بحيث لا يرى إلا مصروعا. Хьо дӀахьаьжча, схьахьаьжча, оцу цамгаро лаьцнарг бен хьуна гуш воцуш, ша верриге оцу цамгаро вохийнарг бен хьуна гуш воцуш, и цамгар яьржича. لم يصر مستغربا ولا مستنكرا. ТӀаккха нахана башха тамашийна а ца хета и хӀума. Нахана эхь аьлла а ца хета, нахана инкарлонаш а ца йо цунна. بل صار لكثرة المصروعين عين المستنكر المستغرب خلافه. И адамаш лоьцуш долу и фитни лазарш дацара, и бохамаш, и баланаш буй, уьш а дукха даьржина хиларна, цара лаьцна болу нах дукха хилар бахьана долуш, иза бохамах кӀелхьарвала гӀерташ волу стаг вац, оцу бохаман инкарло еш волу стаг, оцу лазаршан инкарло еш, и цамгарш тамашийна хеташ волу стаг вац, цунах тамаш бо-кх наха. Тахана берзина бой лелаш бу берриге. Дукхахберш берзина бой лелаш бу, дукхахберш меженаш гуш лелаш бу. Тамашийна верг мила хета нахана? Шен дегӀ дӀа а хьулдина, шен оьзда эхь долуш, ийман долуш лелаш волу зуда, хӀокхо хӀун леладо олий хета? Цуьнан бахьана хӀун ду? Уьш шайтӀан кара бахана бу. Цуьнан бахьана хӀун ду? Боьхачу синоша лаьцна бу уьш. И хьарам хӀума дукха гар бахьана долуш цунах уьйр тасаелла церан. Цуьнца юкъаметтиг тоелла церан. ХӀинца царна обычный хӀума ду. Цундела олуш ду-кх Ӏелам наха: стаго дуьххьара къа латочохь чӀогӀа жирга хуьлу цунна, чӀогӀа хала хуьлу цунна иза бах цара. ШолгӀа латочохь жима атта латто цо, кхоалгӀа латочохь кхин атта, тӀаьххьара уьйр ло цо, боху оцу къийсарна. Юха башха доккха хӀума ца хета цунна иза. فإذا أراد الله بعبد خيرا. Нагахь санна АллахӀан оцу шен лайнан дика дарийнехь, أفاق من هذه الصرعة. Оцу цамгарах, оцу лазарах, оцу бохамах и адам меттадогӀур ду хьуна. ونظر إلى أبناء الدنيا مصروعين حوله. ТӀаккха цунна хӀокху дуьненна тӀехь бевлла болу нах гур бу хьуна шен гондахь, оцу лазаро лаца а лаьцна эгийна, يمينا وشمالا, аьтту агӀор, аьрру агӀор гур бу хьуна цунна меттавеача, على اختلاف طبقات, массо а тайпа. Кхетий? Дала шен ниӀмат делла и стаг меттавалавой оцу лазарах, тӀаккха гур ду-кх цунна. БӀаьрг хьажо меттиг йоцуш массо а агӀор оцу цамгаро лаьцна долу адамаш. فمنهم من أطبق به الجنون, цхьаберш гур бу хьуна цунна кхоччуш оцу лазаро хьерабаьхна. ومنهم من يفيق أحيانا قليلة ويعود إلى جنونه. Цхьаберш гур бу хьуна цунна юкъ-юкъахь цхьа кӀеззиг хан чохь меттабогӀуш, юха а оцу Ӏовдалалле юхабоьрзуш. ومنهم من يفيق مرة ويجن أخرى. Цхьаберш карор бу хьуна цунна цхьана ханна цкъа меттабогӀуш, юха хьерабовлуш. فإذا أفاق عمل عمل أهل الإفاقة والعقل. Ткъа ша цхьаберш гур бу цунна, цхьайолу хан чохь шаьш меттабаьхкича, хьекъал долуш наха лелош дерг лелош. ТӀаккха меттавеана волуш стаг лелош дерг лелош. ثم يعاوده الشر. Юха а оцу лазаро лоций, оцу лазарна каравоьду иза, فيقع في التخبط. ТӀаккха юха а кегало иза. И лазар хӀун лазар ду иза? ДегӀан лаамийн фитнаш ду-кх уьш. Хьарам фитнаш ду-кх уьш. Оцарна чу вахар ду иза. يقول ذلك رحمه الله ولم ير دواعي الفتن. Дала къинхетам бойла цунах. Ибнул Къаййим и къамел деш ду хьуна, хӀокху заман чохь долу фитнан некъаш дац уьш шена гина а доццушехь. Мегар дуй? ХӀокху заман чохь долу фитнаш шена дайна а доцуш деш ду хьуна цо и къамел. وما استجد على الناس في هذا الزمان. ХӀокху заман чохь нахана юкъахь керла даьржина долу бохамаш, фитнаш гина а дац хьуна цунна. ХӀокху заман чохь деш муха ду? مما يعصف بالإيمان. Хьаькхна ийман дӀадахкаш долу фитнаш ду хӀокху заман чохь. ويخلخل الأخلاق. ГӀиллакхаш тахкош, гӀиллакхаш лестош долу фитнаш ду хӀокху заман чохь. ويذهب المروءة والحياء. Нахера эхь, оьздангалла дӀайоккхуш долу фитнаш ду хӀокху заман чохь. ومن لم يأخذ نفسه بزمام الشرع. Нагахь санна муьлххачо а шен са дуй, иза шарӀан аьрхаш тӀе саца ца дахь. Аьрхаш юй хаьа шуна? Говр сацош дош ерг ю-кх иза. Шен са дуй оцунна тӀе, шарӀан аьрхаш тӀе сораммо шен са саца ца дахь. ويزمها بزمام هدي نبينا عليه الصلاة والسلام. Вай пайхамаро йиъна йолу нийсонца дуьрста а тесна, цо шен са юха ца озадо-кх, саца ца до-кх, كان من صرعى هذه الآفات. Оцу баланаш лаьцна, оцу баланаш эгийначарех, оцу баланаш вевийна, вожийначарех хир ву хьуна иза. وقتلى هذه الفتن, оцу фитнаш байинчарех хир ву хьуна. وطريعي هذه الشهوات, оцу дегӀан лаамаш буй, церан йийсаре баханчарех хир ву хьуна. أيتها المرأة المؤمنة, хӀай муъмин зуда, تأملي في حياة هذه المرأة السوداء. Ойла ехьа, оцу Ӏаьржачу зудчун дахаре ойла ехьа, муха хилла цуьнан дахар? صادقة الإيمان, доггах тешна зуда хилла иза АллахӀах. عظيمة الحياء, чӀогӀа доккха эхь долуш зуда хилла иза. وهي تخاطب النبي عليه الصلاة والسلام. Ойла ехьа, пайхамаре къамел деш ю хьуна, صابرة على الشدة واللأواء. Реза ю иза оцу халонашна, оцу бохамашна, оцу цамгарна собаре хилла, чекхъяла реза а йолуш. قائلة, пайхамаре боху цо: إني أتكشف. Оцу лазарна-м со собаре чекхъер ю хьуна, ас и ловр ду хьуна, делахь меженаш гучуйовлу-кх шен, и лазар тӀе а деана, кхетам чуьра яьлла ша охьавоьжча. فادعوا الله لي أن لا أتكشف. АллахӀе доӀа дехьа шена, шен меженаш гучу ца ялийтар доьхуш. إذا كانت هذه حالها خوفا من التكشف. Оцу зудчуьнгара хьал иштта хилча, шен меженаш гучуйовларна кхоьруш. مع أنها معذورة, ша бехказа йоллушехь, цхьана а агӀор шегара бакъ бехк баццушехь. فكيف حالك، أي أنت، أيتها المؤمنة؟ ХӀай бусалба зуда, хьан хьал муха хила деза тӀаккха? Бехказа йоллушехь, бакъ бехк баццушехь, ша кхетам чуьра яьлла шен меже гучуяларна кхоьруш сагатдеш хилла оцу зудчун хьал оццул чӀогӀа сагатдеш хилла хилча, хьан хьал муха хила деза, хӀай бусалба зуда? إن بعض النساء ابتلين في هذا الزمان. ХӀокху заман чохь цхьаболу зударий баланехь бу. بانهزامية عظيمة, цаьргахь болу бала хӀун бу хьуна аьлча, синош эшна ду церан. Синош ду эшна церан. وتحول شنيع, чӀогӀа ирча хийцабелла уьш. Цаьргахь болу бала чӀогӀа церан синош эшар ду, ирча хийцабалар ду. Уьш хӀунда хийцабелла бу хаьий шуна? بسبب انبهار. Уьш баккхий бебар бахьана долуш, بحضارات زائفة. Харц телхина йолу цивилизацих. Телхина йолу харц йолу цивилизацих баккхий беш бу уьш. وتقدم قاتل, адамаш дайа а дайина, хӀаллакдеш йолу, Ӏожалле йолу прогресс ю хӀокху дуьнен чохь, и хазахеташ бу уьш. فأصبحت المرأة لا تقلد من هي معجبة بحضارتها إلا في توافه الأمور. Цундела зударий дӀахӀиттина тӀаьхьабозуш, тӀаьхьабозуш, хӀумма а доцчу хӀуманаш дуй царна, сийсаза хӀуманаш дуй царна, وحقير الأخلاق, эхье амалш йолу нах бацара, оцу цивилизацина тӀаьхьабозуш болу, царна тӀаьхьабозу уьш. فجنت على نفسها أعظم جناية. ТӀаккха оцу зударша шайна инзаре доккха зулам дина, боккха бохам бина. وجرت على إيمانها أعظم بلاء. Оцу зударша шайн ийманан тӀе уггаре боккха бала боссийна. Мегар дуй? ألا فلتتق الله كل أمة مسلمة, цундела АллахӀах кхоьрийла-кх хӀора бусалба зуда, وكل امرأة مؤمنة, АллахӀах кхоьрийла-кх хӀора муъмин зуда. ولتتذكر وقوفها بين يدي الله, хӀора бусалба зудчо шена дагадоуьйтийла ша АллахӀана хьалха хӀотта езаш хилар. وأن الله رب العالمين سائلها, дагадоуьйтийла хӀора зудчо Ӏаламийн Дела волчу АллахӀ къематдийнахь шега барт хоттур болуш хилар, عن حيائها, хьуна эхь хӀунда ца хийтира аьлла, وعن سترها, хьо дӀа хӀунда ца хьулъелира аьлла, وعن حشمتها, хьо гӀиллакхе хӀунда ца хилира аьлла, وعن كل ما جاء في كتاب ربها. Ӏаламийн Дела волчу АллахӀа жоп доьхур ду цуьнга, шен сийлахь долу Къуръан чохь ларде аьлла ша мел даийтинчух. وسنة نبيها عليه صلوات الله وسلامه. Шен пайхамаран суннатехь оцу зудчуьнга ларде мел аьлла хилла долу хӀума дуй, цунах лаьцна хоттур ду цуьнга АллахӀа. ولما أصيب بعض النساء بهذا النوع من الصرع. Цхьаболу зударшна оцу кепара и лазар кхетар бахьана долуш, صرع الشهوات, вай дуьйцуш дерг хӀун лазар ду? ДегӀан лаамашна тӀехь базар. Шайн синошна дезаш долчунна тӀаьхьахӀиттар лазар ду-кх иза. فأصبحن طريحات لهذا الصرع. Оцу цамгаран карабахна уьш. Оцу цамгаран карабахна уьш. ДегӀан лаамашна уьш тӀаьхьабаьзна, тӀаккха оцу цамгаре карабахна уьш. Оцу цамгаре карабахча хӀун хилла царна? جنى عليهن أنواعا من الجنايات. Оцу цамгаро царна дуккха зуламаш дина. Дуккха зуламаш дина. Берзина баьхна уьш оцу цамгаро. Оцу дегӀан лаамашна уьш тӀаьхьахьийзар бахьана. Эхьах баьхна цо уьш, оьздангаллех баьхна цо уьш, гӀиллакхах баьхна цо уьш. ولهذا يرى في كثير من بلدان المسلمين. Цундела гуш ду хьуна дуккхачу бусулбанийн махкашкахь, وديار أهل الإيمان, ийман охӀлан шахьаршкахь гуш ду хьуна, في أنحاء كثيرة, оцу дуьне мел ду массо а маьӀӀехь, تكشف وتبرج وسفور, зударий берзина бийлар, зударшна тӀера духар дӀадахар, зударий къовлабелла ца хилар гуш ду хьуна. لا يعرف إطلاقا في تاريخ حياة المرأة المسلمة. Бусулба зудчун дахаран исторехь цкъа а ца хиллачу кепара берзина бевлла бу тахана зударий. ТӀера духар дӀадаьккхина ду, меженаш гучуяьхна бу. بدءا من الصحابيات الكريمات ومن اتبعهن بإحسان من نساء الإيمان وأهل الصدق والعفة والحياء. Сийлахь болу асхьабийн зударий буй, иштта цара лелийна болу некъ лелош царна тӀаьхьабаьзна болу зударий буй, шайгахь ийман долуш хилла болу, цӀеначу доггах лелла болу, шайгахь оьздангалла йолуш хилла болу, шайгахь эхь долуш хилла болу, оцу асхьабийн зударийн заман чуьра таханлерчу заман чу хьан кхац йолчу хене вай хьаьвсича, тахана санна зударий берзина бевлла, церан эхь дайна, гӀиллакх дайна хан еана яц исторехь. فأصبح هؤلاء النساء الصريعات. Оцу цамгаро лаца а лаьцна, оцу дегӀан лааман цамгаро талхийна болу и зударий буй, дӀахӀиттина-кх тахана, لا يبالين بكشف المحاسن. Цхьа а гатдеш са а доцуш, шайн хазаллаш шаьш мел гучуяьхча, وإبراز المفاتن, бочаре Ӏехош йолу шайн фитне меттигаш яцара, шаьш дӀа а ца кхолуш мел гойтуш дӀахӀиттийча, فتلك تكشف صدرها. Цхьа зуда шен нахах гуча а баьккхина лелаш ю, وأخرى تبدي نحرها, важа шолгӀа зуда шен хьалхе гуча а яьккхина лелаш ю, وثالثة تحل عن شعرها, кхоалгӀаниг шен меш охьа а хецна лелаш ю, وأخرى تبدي ساقها وفخذها, йоьзалгӀаниг шен настарш гойтуш, шен гӀогӀаш гойтуш лелаш ю, إلى أنواع من التكشف والسفور والتبرج. Иштта кхин а дуккха а тайп-тайпанчу кепара шайн меженаш гойтуш, берзина бевлла, шайн фитне чугӀаленаш гойтуш лелаш бу и зударий, من غير وازع إيمان, уьш совцо шайгахь ийман доцуш, ومن غير حياء, уьш оцу балхах юхатоха шайгахь эхь доцуш, ولا خشية للرحمن, къинхетамечу АллахӀах озабалар я эхь хетар доцуш. أتذكر هؤلاء النساء البعث والوقوف بين يدي الله؟ Оцу зударшна дага а ца догӀу техьа, шаьш денбина гӀовттор болуш хилар а, шаьш АллахӀана хьалха хӀуьттур болуш хилар дага ца догӀу техьа царна? ثم الحساب والعقاب. Цул тӀаьхьа шайн хьесап дийр долуш хилар, шайга барт хоттур болуш хилар, цул тӀаьхьа шайна Ӏазап лур долуш хилар дага ца догӀу техьа царна? على كل منكر اقترفته, ша мел дина долчу вочу хӀуманна Ӏазап лур долуш хилар дага ца догӀу техьа цунна? وكل فعل شنيع ارتكبته, шегара даьлла долчу массо а ирчу хӀуманна шега хьесап дийр долуш хилар, Ӏазап луш хилар дага ца догӀу техьа цунна? فما الذي غرها في إيمانها؟ Мича хӀумано Ӏехийна техьа и шайн ийман хьакъехь? Оцу ийман тӀера йоха а йина, и Ӏехийнарг хӀун ду техьа? وما الذي غرها في حيائها؟ Шегахь хила дезаш долу эхь дуй, оцу эхьах и йоха а йина, Ӏехийнарг хӀун ду техьа? وما الذي جعلها تنحط إلى هذا السفول؟ ХӀун ду техьа и зуда оцу кепара лахарчу сийсазлон чу йоссийна? Мича хӀумано яьккхина техьа оцу лахен чу? وتهوي في هذا الدرك من الانحطاط. Оцу кепара телхина йолу оцу лахенан чу и йигнарг хӀун ду техьа? ألا فلتتدارك المرأة لذلك. Цундела зуда шен хьал нисдан хьажа еза, шен хьал тодан хьажа еза зуда. ولتنقذ نفسها من هذا الصرع. Оцу цамгарах, оцу Ӏожаллах, оцу лазарах, оцу бохамах ша кӀелхьаряккха еза цо. Шен са кӀелхьардаккха деза цо, مستعينة بربها, шен Деле шена гӀо а доьхуш, سائلة سيدها ومولاها جل شأنه. Ша шен са кӀелхьардаккха деза цо, шен Эла а волчу, шен дола деш верг волчу АллахӀ вуй, цуьнга деха а доьхуш, أن يمن عليها بالعفاف, шена оьздангалла ялар, وأن يرزقها الحشمة والستر, шена гӀиллакх далар, шена дегӀ дӀахьулдар далар. آخذة بمأخذ الحزم والعزم, хадам боллуш, бахьанаш а лелош, доггах Деле и деха а доьхуш, араяла еза и, صيانة لنفسها, яъни доггах шен са лардеш, ورعاية لحيائها, яъни и бохург ду, сийлахь везачу АллахӀе гӀо деха деза цо, и шен оьздангалла юхаерзаяр шена доьхуш, шена оьздангалла ялар доьхуш, шена дӀахьулъяр далар доьхуш, шена гӀиллакх далар доьхуш, оцу хенахь муха хила еза, решительный хила еза иза оцу тӀехь, чӀогӀа нийят дина хила еза иза, صيانة لنفسها. Шен са лардархьама, ورعاية لحيائها, шен эхь Ӏалашдархьама, ومحافظة على إيمانها, шен иймане дола дархьама, дола деш. والتوفيق بيد الله وحده. Оцу дерриге тӀехь гӀо дар сийлахь везачу цхьана АллахӀан карахь ду. Кху тӀехь таханлера дарс вай дерзадо. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.